Bwsa maha, ani bwsani mung khe Homesh, hinkhe khoroktham khe borok Jonobir, Sonlu, borok Hangraini phuaing o khaipai thami, hinkhe rang pho kwrwi. Borok o ma document rok pho twi twrang twrang ya se siya, hinkhe abo chwng pho rwtokha, sal thangkha rwtokha, rwtokmano malaiya. Malaiya bo o jang thangwi pho siya hinkhe ani bo no media rokno jepho je jaga pho tongtho, dugan pat pho tongtho, bazar pho berai tongtho, nuk khe ani sa mwtwi rokno malaiye je tongnai rokno sajanai rwma ro tongo, ro sogo, dugan khe dugan phonthok, berai khe berai tongma phonthok, romye berai tongma rok nuk khe romla rwma khe ma sami. Hinkhe boyos pho 13 bosor soko. Hinkhe ro thuk ro thuk papai ri tongha, pori pai se tongma ba. Borok le towan rok bo siya, ma bo siya khe jaga thai pho ro hinpho sala maya thana aro hiye sakhlai mari mse khe para mung khe bole Kothirai para, ekjon sara Kothirai para hiye o. Khe block khe bole Ompi, thana khe Seswa, post office Seswa, thana khe.